hands for the Lord Jesus. Yena waqhwaba semanxebanxeba kwamangala uThomas. Wena ufunela kuqhwaba izandla ezinayo. Waqhwaba yena semanxebanxeba. Wathi wamangala uThomas. Wathi ngicela ufake umnwe. Just to prove. Ngoba le ndlela uqhwaba ngayo yasiyangimangaza. Wena uhluleka ukuqhwabela uNkulunkulu izandla ezingenamanxeba. Somebody clap hands for the Lord. We need ivangeli esekelwe ngamandla kaThixo, hayi ngokucikoza nobulumko babantu. Praise the Lord. That's why God says, or Jesus says, funa tanzi ubukumkani bukaThixo nobulungisa bakho. Hallelujah. So that the gospel that you receive isekelwe ngamandla kaThixo. Oh, hallelujah. Ngoba xa siphethele mic siyacikoza, but not everything we say comes from God. Kodwa xa uthe wafumana ubukumkani, yonke into oyimamele noyilindele noyivayo kumoya isekelwe ngamandla kaThixo. Praise God. Ngoba siyathetha ngemilomo yethu. Sometimes sithetha singathunywanga. Sometimes what we say is contrary to the truth, and it is far from the truth. But when usekelwe ngamandla kaThixo, a lie will remain a lie, and what is true will remain true. Praise God. Now these are two people, Matthew 8 and Matthew 15. IBhayibhile ethetha ngabo. Lo tata was a centurion who came to Christ because his servant was sick. And he knew that I don't have a right to make a claim from Jesus, because Jesus is not sent for anybody else but for the Israelites. Yesu wayethunywe kumaIsrayeli, wayengathunywanga kwiintlanga zonke. Kodwa le ndoda nalo mama, they knew ukuthi abanalo ibango kuba balo olukuKristu. Kodwa ngenxa yemeko bashiya ingqondo yokwazi ukuthi we don't belong. Bashiya ingqondo yokuzazi uba sinalifa, asinabango. Baya kuye bathi, Nkosi, sicela uncedo. Hayi, hallelujah. Sicela uncedo. And when Jesus spoke to this man, he said, ndiyakuva ndoda. Okay, what I will do, I will go to your house. Yathi le ndoda ingasimlando watsindiso, ingabhilongi kuhlanga olwathi owathi uThixo nina niluhlanga lwam. This man did not belong. He knew nothing about amasiko nezithethe nomthetho wabantu bakaIsrayeli. But he knew that this man is from God. He's a savior. I've heard and I believed. And I believed. But I will go to him. Wathi le ndoda abanye sebesiza kuYesu bathi, Yesu, sicela usibeke isandla usiphilise. Kodwa le ndoda ingazinto ngantsindiswa nakholo yathi, Nkosi, you don't need to come to my house. Thetha ngesu, ngoba nam ndiyindoda negunya, ndinamadoda phantsi kwam endiwaphetheyo. Ndithi kulena mayiye le, ndithi kulena mayiye le, kwenzeke oko. And Jesus exclaimed and said, I've never seen kholo lungaka. Hayi, hallelujah. Hayi, hallelujah. Bangcwele, in this day and age, we need people with great faith. Hayi, angizwanga. Last week I was saying, thina siyinzala kaHam eyaqalekiswayo kuThixo. We don't deserve. Asinabango kuKristu. Kodwa ngenxa yenceba yakhe, hallelujah, senzelwe ubaba, senzelwe inceba. Sathi saze sabalwa njengabantwana bakaThixo. Hayi hallelujah. Hayi hallelujah. But the difference between this man and this woman, noIsrael uphela, is that they came by faith. Somebody shout by faith. Wake waye endaweni uthi ndilindele uphoxo, kodwa noba ndingaphoxwa ndiyazincama because I don't have a choice. Because I want my situation to change. I will go noba ndingaphoxwa because I don't qualify, I don't deserve, I have nothing that says I can make a claim, but I go to Jesus by faith. Inkolo yesintu ayiqalanga ngexesha. This is why Jesus says kuneentlanga that will come from the east and from the west, from the north and from the south. Zize zifike zithathe ilifa likaIsrayeli. AsIsrayeli yena uyawubekwa kwindawo apho kuzawutshixiza amazinyo. Because what was meant to be their inheritance, bayithathe ngenkolo yesintu. Even today, that's why uyakwazi ukuthi ukholwa for 20 years with a problem. Kufika umuntu onengxaki efana neyakho esindiswe ekuseni, kodwa same day, same time, they receive what you've been expecting for years. Ngoba ukuThixo kodwa lento iphele inkolo yesintu. Sindisiwe. Sindisiwe. Ngumdlalwana. So you expect things to happen, but the question is, where is your faith? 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 These two, they came by faith. Hey, I'm going somewhere. Did last week sinengxaki in this day and age? Ndathi nina maXhosa sinengxaki ngenxa kaNxele. Ngoba uNxele wayeligqirha kodwa wayifuna nentsindiso. Waze wawuthi wawuma wamisa zombini wangxabalaza. Namhlanje sineenkolo zesintu ezithi siyamfuna uThixo, siyawafuna namasiko. Hayi amen. Hayi amen. Praise the Lord. But the Bible says, if you believe, you shall be saved. You shall be saved. Bantwele thina sizwe ngokholo entsindisweni. Ndiyayazi apho mhlawumbi kugcwele abantu abaze ngesigulo, abaze ngoba bebenamadimoni, kodwa thina size ngokholo. Hayi alindivanga. Abanye benu baze ngoba babegula, kodwa hamba iya kulaa nkonzo uzawuphila. Namhlanje basenkonzweni kodwa zange bakhona. Bakhutshwa amadimoni kodwa zange bakhona. As a result, they are coming besiza ngenkolo yesintu and not by faith. Ebo sikhona endlini kaThixo. That's why nobody, you are seated in Christ Jesus in heavenly place. You don't comprehend what I'm saying, because it is far from your mind that when you sit in heavenly places, everything that is about you can change in an instant, in a second, in a twinkling of an eye. It doesn't. You don't believe. Ngoba abantu bebefuna imali babendithethele into wakhona. Ngendive ifowuni zikhala left, right and center, kungena imali. Angeni mali because awukholwa. Kodwa ingxaki sibanjwe ngumoya wenkolo yesintu. It means sithathe into yezulu sayenza yalungelanisa nesimo sethu sasemhlabeni saze sathi siyakhona. Are you still here? Are you still here? That's why umzalwane uyakwazi uhlala enkonzweni, kunzima nokuxolela, kunzima nokuthanda abantu, but uthi uyakholwa. Kodwa ingxaki is that ufuna uthatha into yezulu, yenza into yasemhlabeni. Amen. Ngoba kunomahluko phakathi kokukholwa nenkolo yesintu. Bangcwele, every nation inenkolo yesintu. Uyazi ukuthi kuwani kumbono, bawungathatha umuntu umbophelele epalini kuze kugqithe umlungu, umlungu angamshiya umuntu embona because of fear or because of prejudice or anything else. But bawungabophelela ikati epalini, soze adlule umlungu. Never. Xolela, uma yenzeke uzawumisa to save le kati, but will never save a person. They will feed, they will donate 1 million to save a dog than to donate 1 million to save a human being. Ndithetha ngabakhonzayo because ingxaki yethu yinkolo yesintu. Haya mahande mahande. There was a doctor bilapha ize nentsimbi, mama ugwiba ndive ukuthi abeke wadibana nayo ezama uyitsengisa enkonzweni. Yathi ingxaki kaloku laa mfundisi wafuna uthatha iintsimbi zam azitshise, ngoba kaloku unenkonzo mna endikhonza kuyo, ndiyaya ndibe ngumzalwane, phakamisa isandla, kandibuye endlini ndinxibe iintsimbi zam. Ingxaki sifuna inkolo yesintu, asifuni ukholwa. Ah, Moya. Ufuna uzapha unxibe kakuhle, uphume uyonxiba intsimbi, uxhentse, uphinde ubuye uxhentsela uJesu, uxhentsela izinyanya, uphinde uxhentsela uJesu. The devil is a liar. Ingxaki yenkolo yesintu ayiqalanga, iqale emyezweni. Are we together? When the snake approached Eve, it introduced inkolo yesintu ethi what God is saying is not the full truth, but the full truth is that if you can eat, kotyhilakala. Bangcwele, it was never injongo kaThixo for us to know about evil. And the knowledge of evil yiyo le ikwenza uba woyike. Fear, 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 fear. You fear today because of umthi awadla kuwo uEva to introduce inkolo yesintu. Nangokuba kungavela inyoka apha phantsi kwezi zitulo, oshekileyo uyawuthi nca ngedonga phezu kwesitulo. The rest of you now phuma ngalo mnyango, iphume inkonzo, because you don't understand you have authority and power over every living thing. Oh my God, oh my God. Basekhona nabantu le nto kuthiwa sisintu simimoya singena emntwini, azumntu athi xa ibiza athi sisintu, kanti le nto yinto yesemimoya silawula umntu, singathi siyalungisa kanti senza into efana nayo. Ah, Nkosi yam, ndibalahlela abazalwane namhlanje. Haleluya, haleluya. Bangcwele, the reason that into zethu singazifumani is because sisokoliswa sisintu. As I was praying there, I started crying because uThixo uthi, if I can strip you of what you know, if I can strip you of what you've been taught, if I can strip you of the culture that you were introduced to, kuzawusheka uThixo. Wena ufike wombathiswa iingubo ngeengubo ezikwenze wayele nto kuthiwa ngumntu. That's why kuthi umntu ngumntu ngabantu. What you know and what you fear. It's because somebody introduced you to it. Okanye uye waxelela ngayo. Kwathiwa yoyike inyoka, woyike umlilo, woyike amagqwirha. Hayi boba khona nabantu. Sinqule izinyanga. Awuzelwanga uzazi izinto, but somebody introduced you. Namhlanje ulilisela ngezinyanga. Awuzelwanga uzazi izinyanga. Kodwa ingxaki yethu siyithatha into kaThixo siyenze yabantu. Kuvela le nto kuthiwa yinkolo yesintu. This morning I was watching TV. I said to my wife, ndiva indoda ishumayela. Ithi he ndimangele ngabantu abathi izinyanya ngamadimoni. Kanti izinyanya zizithunywa. Siyazidinga izithunywa. It is a lie. Kuthathwe ukholo laguqulwa lenza inkolo yesintu. So that into besikade sizirhuqa singahlukani nazo kodwa sizembathise ngecawe. That's why today we are figure the Bible talks about an abomination that stands in a holy place. Ngabantu abambhathe ingubo zamaxhwele ebusuku bazemini baze ngapha kwepulpit. Bambathe isambatho saseZiyoni. Bathethe izwi. Xa uya kube ebusuku bembathe ingubo, bembathe imfele. Bakhandela amayeza. Ngxaki asikafiki ekholweni. Into esiyenzayo sithathe ukholo lukaThixo saliphendula salenza inkolo yesintu. Are you here? Lesikhona abangcwele. The reason that we don't receive from God, it is because sime kwindawo engeyiyo. You need to come. You need to come. You need to come. The kingdom of God. You need to come to the kingdom of God. I was asking myself, why the disciples or the apostles zikaYesu awasibekile singashumayelanga kakhulu ngekingdom kaThixo kodwa sashumayela. Lungekho ke ukholo, akukho ukumkholisa uThixo. Kodwa amaHebhere chapter 11 verse 6. Lungekho ukholo, akukho ukumkholisa uThixo. Amen. Bacele singagcwala lapha sibe ngonocawe. Kodwa lungekho ukholo, akukho ukumkholisa uThixo. Hi, amen. Hi, amen. Ingxaki yomntu yingqondo yomntu, ziingcinga. I don't know about you, but I want God to strip me of everything. Lizothi izwi unguThixo woThixo. He's the King of Kings. He's the Lord of Lords. It is only when you are stripped of everything. ShekunguThixo. Futhi nomfanekiso kaThixo. Yabenza bakufuzisela nomfanekiso kaThixo. Where is it now? So bethwa ngamadimoni kangaka. It's because of what you were taught. Everything that you know. Hi, amen. Hi, amen. Hi, amen. Ngxaki yethu sifuna ukwenza ukholo inkolo yesintu. Hayi Moya Ngcwele. Akhona nabantu endlini. The reason the Bible says uthi Yesu nyana noma ndim okanye nguwo lalisa abantu. Bona umama ekuxokuleke ngathi yala. Uthi Yesu, if you have faith as small as a mustard seed, uzawuthi kulo mthi ncothuka uyawuphoseleka elwandle. Uzawuthi kule ntaba ncothuleka uyawuphoseleka elwandle. Kodwa ekholweni kwakho, have you ever tried to make such a declaration? Wakhe wayenza okanye wawenza umthandazo onjalo? Why? Because you are taking amandla kaThixo wanciphisa, wenzela amandla alingana nokwazi kwakho. Hayi mangcwele, bakhona nabantu endlini. Are we still here? Are we still here? Why can't you find breakthrough? Because you are limiting the power of God. Bangcwele yakhe sisukeni ubucike sifundiswe ngabantu. Ukholo lwethu lusekelwe emandleni kaThixo. You will never pray for the same thing twice. The moment you allow ukholo lwakho lusekelwe emandleni kaThixo, you will never cry again. Sikhona enkonzweni bangcwele. You will never cry again. Hallelujah. But you will experience the power and the glory of God. Ay hallelujah. Ay hallelujah. Ay hallelujah bangcwele. Ingxaki yethu sisintu. The reason that we are possessed by demons and sihlele esonweni, eyona ngxaki uThixo andibonise yona in these last days sisintu. Uyazi isintu, uyazi why kunabantu who are gays and lesbians and then bathi bazalelwe okanye bazelwe banjalo? Have you ever heard somebody say that? Bathi noma makhe xa ixelela lo mntana semncinci wathanda udlala ke lokho nxibe lokho. Why? Because as a mother mawungakholwa, the devil is able to plant something in the womb. Uyakwazi umntwana ukuthwalisa ukuthakatha engekazali. Khona ngimamela umama ngiyethetha nomnye umntana esithi umntana omncinci indlela bendijonge ngayo. Umntana uyakwazi ukuthwalisa into esesesibelekweni, azalwe nalento, imane iveza lento. Uyibona icharacter yalo mntana, akabehave like a child. Why? Dliswe into esesesibelekweni. Because a mother ebengakholwa. When ukholwa, you lay hands on your womb. I'm telling you, this is a man of God. This is a woman of God. They will do exploits. They will be mighty in the name of Jesus. Kodwa xa ungakholwa, uyakwazi ukuhlasela idimoni sesibelekweni. Athi ndizelwe ndinje, andazinceda. Into endiyithethe ndiye ndithi awudalwanga njani. As long as ungadalwa kunjalo, it can change. You can be delivered. Ingxaki ibizaba khona uba udalwe unjalo. But ingxaki yokuzalwa is very simple. To cast out the devil. Kuvela indoda lebizifihlile isenze ibhinqa. Hayi hallelujah. Hayi hallelujah. We must be delivered from everything eyenza ukuthi samkele izinto ezingamkelekile. We must be delivered. Why must we accept something that is not of God? Hallelujah. The problem, sithatha into kaThixo siyahlukanisa nobukumkani bukaThixo, size siyithathe siyinxibe singabantu sisezweni, kodwa sifuna ukunxiba into kaThixo. Kodwa uYesu wathi funa tanci bukumkani bukaThixo, uze ibe indawo yakho yokunxiba into kaThixo. The things that are acceptable to the world but not to God. Ay hallelujah. Ay hallelujah. Isintu yinkolo ezange ngokuzalwa enyameni. Ubava abantu besithi ndinje kakade. Nasekhaya, lo msindo wasekhaya. Sinsiwe. Sinsiwe. Ndibuya nasitshintsha. Ufuna uba wamkele into engamkelisiyo. Athi ndinje, I cannot help myself. It is a lie. If it is not of God, it can change. You can be delivered from it. You can be delivered from it. Bayo kaThixo ungakhululwa kuyo. Uthi umxelele besifo sesakokwenu. Notata wayenaso. Uhleli enkonzweni ufukome into ngoba lento ikwizizukulwana zezizukulwana. Funa thina sibukele loo nto. Eso siqalekiso sisamkele. Ngoba wena ulindele into yoba awunawukhululwa kuso. Hayi bangcwele, ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Umva umuntu ethi singamathile sinje. Uva xa eqala uthetha athi mna kaloku. Bomamela kakuhle uthi aqala athi mna kaloku. Listen very carefully. Hayi amen. Mamelisise kuzawuphuma ntoni emva koko. Waseqala athi mna kaloku. Mamela. Kuzawuphuma isintu. Kuzophuma Thixo. Kodwa abantu abagcwele uThixo bathi Nkosi ndiyivoce esandleni sakho. Ndenze le nto ufuna ndiyenze. I surrender. I surrender. Ndenze Nkosi. Ndenze Nkosi. Bacela incedi into yokuthi I'm not perfect. Iphele lapho. Come to Jesus. He's the perfecter. Come to Jesus. Come to the kingdom. I know uyoyisakala kodwa iza. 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 Isemeza iya. Iza. Iza. Come to the kingdom of God. Kwathi nomnye ithi iya Mesiya. Kwathi ithi iya. Iza mntanami iza. To the kingdom of God. You will never remain the same. Mawuhlangene nonqo. Soze. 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 Utatomkhulu wam wayesela oko ndamazi. And I was also initiated etywaleni nam ndasela. Ndaze xa ndizibona ndabona utamkhulu wam esela, but mhla ndasindiswa. The same day, the same moment, from that time onwards, I was totally delivered. My father, izolo bendisemngcwabeni eBhayi with my mother. I met one of my sisters, ongokatata kodwa ongekho kumama. Uma uyabuza, ungubani ke wena? Azichaze. Ngokubani umamakho? Azichaze, akamazi umamakhe. Because my father was a womanizer. Tata wam wayelala namabhinqa amaninzi. Hallelujah. And the devil thought he could initiate me in the same thing. But thank God, I've been faithful to this woman until today. Oh God, I remained faithful to God. And when Sichata, I remained faithful to her. Kubhinqa linoze lithi, hayi, mina wakho ndiyamazi. Never. And it shall never be. Tata ndiyongcwatywa kunjani. Why? Not because I love her too much. Because yona nto ndiyigadileyo yile. Yiyo endenza uba ndibe yile nto kulo. Yile. We need sons of the kingdom of God. We need sons of the kingdom of God. Hallelujah. La mandla ungenawo apha hayi athiwa siyaswima kuwo, siyaswima kuwo. Le nto ikuhlulayo apha, wawufika apha, hayi Nkosi yam, uyaswima kuyo, uyaswima. Hayi, akakoyiselwa, hayi, masimnyamezele, akakoyiselwa, akakakwazi uxolela, akakakwazi uthanda abanye, akakakwazi uziphatha. Hayi bangcwele, ngena ebukumkanini, yenzeka instantly. Akakoyiselwa eculeni, akakoyiselwa etywaleni, ingxaki awukangeni. Bangcwele, mamela, uthi uYesu kuNikodimo, xa uthe wasindiswa uyakububona ubukumkani. Xa uthe wazalwa kabutsha ngomoya nangamanzi uyawu. Kunabantu abaphelele ekuzalweni kabutsha, basindiswa, kodwa ingxaki abakazalwa ngomoya nangamanzi, because zimbini ezi dimensions zentsindiso. One, it makes you to see the kingdom. The next level, it makes you to enter. Ngene phakathi, ngene phakathi, ngene phakathi. Hayi bangcwele, singateketa athi abuye uYesu, bazomane sibrashana nawe, usidla isono, uhamba usenza umbulo, uhamba uthetha ngabantu, uhamba usenza zonke izinto, uzibuye ufuna simane sikuthi ade kubuye uYesu. All you need to do is to come to the altar and say, "Father, I surrender everything, everything. I surrender everything." Hallelujah, hallelujah, praise God. Ingxaki yesintu bangcwele, sinomthetho waso. I'm going somewhere as I'm coming to close for today, because ndifuna nihambe nami bangcwele. God has taken me too far now. When Paul is writing to the Romans and the Galatians, he keeps on referring to the law. And esihleli noThixo ndimbuza, kanti Thixo ngowuphi lo mthetho? Because as far as I know, if you go to the book of Genesis and Exodus and Leviticus, uhamba nazo, when it teaches about the law, it teaches about the blessings. Hayi, amen. Ithi usungabi naThixo bambi, usunganqwenela umntu ongengowakho. When you look at these things, why should Paul say, "Do away with this"? Ake sithi inyama. Why would Paul say, "Do away"? Ngoba abantu bame kwi-grace besithi abayifuni i-Old Testament ngoba inomthetho. Bandingakubuza ngalichazela uthini umthetho, soze wazi. The reason abantu bame ngomthetho is that abafuni uxelelwa, ngoba baphila ngomthetho wenkolo yesintu. Let's read. I want to show you what I'm talking about. Galatians chapter 3. They did is that they did not want God to be their king. They wanted a king that they can see and touch. And God gave them Saul. Everything God eyenze bavezele amandla wakhe, bayithoba baveza amandla enkolo yesintu. Inkolo yesintu ingxaki yayo ingenwe simimoya, singene ebantwini. Are we together? Are we together? Hallelujah. That's why umuntu ezashumayela eTV athi, "Kutheni izinyanya nithi ngamadimoni? Anazi uba ngabathunywa." Akuthethi yena, kuthetha isimoya esingene emntwini sase samenza indoda kaThixo ethi xa ime phambili ithethe into engangqinelani nenyaniso yobukumkani bukaThixo. Ngoba ufike wathini? Wawandisa. Wathi ingxaki sawungena enkonzweni, amandla kaThixo siyawathini? Baze bathi nekumele uba bayakholwa bangazi endlini kaThixo, ngoba sifike sawathini? Wathi ugqirha uhamba kulo, uhamba ulibabaza mani. Uthi akanyanga uphuma iphela. Ufika uthi amayeza endiwasebenzisayo, hayi hayi Nkosi yam. But when it comes to your prayer, you will never even share your prayer with an unbeliever. Source. Why? It's an influence yesemimoya. Ngoba inkolo siyenza inkolo yesintu. Hayi bancane nizawuhamba nawe. I know. Hey Nkosi yam, what God reveals to me in these days iyandimangalisa. And ndizanikhupha kwinkolo yesintu. Nizawungena ekholweni. Nimkholwe uThixo, zenzeke imimangaliso ningabekwanga sandla. Ngoba kwale nto yobekwa isandla yinkolo yesintu. Bekumele uba sihleli kwinkazimulo. Whoever came sick becomes healed. Ngoba the glory of God is filling this place. Whoever came needing a breakthrough, ufika ayithole ngoba amandla kaThixo ahleli kule ndawo. But uza kulaa mnyango usalindele uva intshumayelo. But the day uthi, the moment ndinyathela ndingenile enkazimulweni kaThixo. Your deliverance will come. Kungashunyayelwanga, ungena sowukhululekile. Ngxaki sine-order yenkolo yesintu engeyo-order yezulu. That's why even the program yethu iqala endaweni kuthiwe emva kale kulandele i-worship, emva kwe-worship kulandele izwi, emva kwezwi ube ngumnikelo. It's because everything we do, we create order ngenkolo yesintu. Umfundisi angamangala xa ungaqala ngeyokugqibela eqaleni athi you are out of order, because ingxaki inkolo yesintu. Bangcwele, we must be delivered. Thixo umkhulu kakhulu lo Thixo for us to limit him ngokwengqondo yethu. You need to come out of your mind. Come out of what you know. The Bible says my people perish ngoba baswele ulwazi. Hallelujah. Hallelujah. There is a power kaThixo that is available even now. Ingxaki you cannot access it because ingqondo igcwele inkolo yesintu. Ukuthi uThixo funeke ngiqale ngithandaze okanye ngibeke isandla before I find my miracle. But kumele ukuthi singena, you feel delivered, you feel free. Awusava mthwalo, awusava usileka, kodwa uziva ukhululekile. Angcwele, iBhayibheli ithi iziqhamo zikamoya uthando, luxolo, joy, but ikratshi nemisindo, these things kumele ukuthi sihlutyulwe zona singamakholwa. Hayi, amen. Ngoba ingxaki yazo zembathe uThixo zamfihla, waze uThixo waphelelwa ngamandla. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. When you say I is God. I am is God. The reason that ukwazi ukuthi I am, into yoba kusancwina laa Thixo ugqunywe ngumntu. Hayi, amen. Nisekhona nabantu bakaThixo. Hallelujah. The reason ukwazi ukuthi kanti ndizawuya emsebenzini ugula, uwathola amandla akuthwala kusemsebenzini. Where do you get it? Kuncwina uThixo ogqunyelelwe. The reason ukwazi ukuthi noba ndiyanga kwagqirha kodwa ndizawuphila, ude uphile. Why? It's because kuncwina uThixo ogqunywe ngumntu. Hayi, hallelujah. Hallelujah. You know, ndithetha njena ndingathi ndinisa phezulu kakhulu ndiphinde ndifuna ukuya. Bangcwele, niyo ndawo yodlala amadimoni. I declare that. sick, receive your healing in the name of Jesus. If you came udinga ummangaliso, receive your miracle in the name of Jesus. If you needed a breakthrough, receive your breakthrough in the name of Jesus. Oh, hallelujah. If you can go to indawo where most miracles happen, you will find that abona bantu uThixo abachukumisayo ngabantu abaze bekholwa. Wasuka endlini esithi namhlanje, my situation must change. My situation must change. Lukholo that provokes God. Kodwa abaninzi baza ngenkolo yesintu. Athi ngiyaya ke because ndiyakhonza. Sunday kuwe ifana nje nemini yoba ungahlala endlini ube nesithukuthezi. It's a social club. Ndiyobona abantu endibaziyo bancumele, ndihlale nabo. You're not expecting from God. And God is here. And when God is here, something must change in your life. Something must change in your life. Athi ingxaki size to a social club, social gathering. Divorce life. Say club le nto. Uyova kamandi nje xa benqula utata ashumayele. Angashumayeli ngawe, ashumayele. But le mina ashumayele ngawe ufuna ungazi enkonzweni. But what am I saying? When you come into this place is filled with God. Sekhona uthi kazobizwa ngokuthi uthi kungahlangana ababini abathathu ndingowenani. Akathi ndizawuza bavule imilomo, kodwa uthi ndingowenani. God is here before thina sifike. Hallelujah. But inkolo yethu ethi masiqale silungise indawo. Ongcwele silungise indawo, lungisa wena. Indawo izawulungiswa inkazimulo kuwe. When you carry the presence of God, where you are, kutshintsha abantu bebehleba baqale bathethe into ezilungileyo. Because your presence has come. Don't expect to change. Indawo tshintsha wena. Uzathi kwawufika wena uqale utshintshe indawo. Hi, amen. Hi, amen. It is the same reason that kunabantu abathile bathi bawufika baza afika bathethe ngendlela thile. Uziqaphele nawe ngosokhwele kule nqwele. Because they came with a different spirit. Kufika omnye afike ngomnye umoya. Uthi ubuqala uthethe into erongo, usuke uzibone ngoku sowutshintshile because they came with a different spirit. God must change you. Hallelujah. God must change you. Praise God. Praise God. There's too much glory in this house. But ingxaki sinenkolo yesintu. Hallelujah. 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 Sino step 1, 2, 3 kuThixo. That's why sidemanda sometimes sithi abantu mabafaste bathandaze ukuze bafumane into zabo. You don't have to do nothing if you're in the presence of God. Sizama ulanda aba bantu benkolo yesintu kuze bangene ekholweni. If you believe today, can I be bold and say you have found your deliverance today? If you came believing, you have found your breakthrough today. If you came ukholwa, your miracle has come today. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Oh boy, steady. uPaul uthetha ngesintu bangcwele. Akathethi ngomthetho kaThixo. Isintu singumthetho. Hayi, hallelujah. The reason you are always sitting in the same place xa uzenkonzweni sisintu. Bambalwa abantu abanothi uThixo wathi mandihlale kule ndawo. Hayi, amen. The reason usoloko ufika ngeli xesha ufika ngale nkonzweni sisintu. Bambalwa abantu abanothi njengoba inkonzo iqala ngo-8 uThixo wathi mna mandifike ngo-10. You behave ngoba unenkolo yesintu. Kodwa today you need deliverance so that uzokholwa. Uyazi bangcwele, xa ndiqhuba imoto ndincamisisa abantu endlini, ndithi masihambeni, andileqi nina, ndileqa uThixo. Lo wesininzi ndizawufike ndilindile apha. It's not about you, it's about me and my God. I rush uyazi ubusi uthi xa efika ngathi sibe sifika ngoku sisuka ngapha eJoloka siyafikisana, bathi abantu abavuka apha esiphunzana bafike ngo-10. Why? Because I have a hunger. I have a hunger. I have a hunger for God. As a result, I say, sanulibazisa, masambeni. Bayayazi ndiyabaxaxamisa, masambeni. I must arrive on time. I was listening to my mother yesterday. Uthi umfundisi wethu kwezikonzo kezikolo zabaprofeti uthi kufuneka qala umfundisi akafiki ingekabi ready atmosphere. Wacela ndizilungiselelwa nini atmosphere? Izawulungiswa ndim. When I stand there and pray, I'm talking to God and creating a different atmosphere. I'm not waiting for you. Hayi, mfundisi akangeni singekalungisi. Hayi, amen. Hayi, amen. Hayi bangcwele, uzele wena apho, uzele ngamna, uzele wena. Xa uthandaza uthandazela wena, not him. Xa ufike ngexesha ufike ngalo ufikela wena, not me. I come because I'm hungry. I have left everything and ayishiyayo yezwe because I'm hungry. I'm prepared abantwana bam balambe because I'm hungry. Ayandiva. Every persecution that I went through and lost the things I lost, it is because of hunger. I used to testify, ndithi ibhizinesi yam could have stayed ikhona. Ingxaki ndathi xa ndifonela abantu bathi sifuna u-10% wale mali yale tender sikunika yona, ndithi no, ndithi gadusana. Ndathi ngcono ndingafumani ibhizinesi, ngcono ibhizinesi yam itshone kunoba ndiphile ngethenda apho kufuneke ndikhuphe u-10%. Hayi, haleluya. Hayi, haleluya. What are you willing to let go ngenxa yolambela uThixo? Yintoni ozimisela ukuyilahla, uyincame, uhlukane nayo ngenxa yolambela uThixo? Haleluya, haleluya. Bangcwele, uYesu uyabuya. Hayi, Moya Ngcwele. There is something I learned from God. When God is about to use you in a mighty way, he becomes Jehovah Kadesh. He separates you from the rest. The Lord said to Abraham, phuma kwilizwe lakowenu and everything you were taught, phuma. Bangcwele, kuyanyanzeleka isintu siphume bawuzawukholwa kuThixo. Hayi, amen. Praise God. When we talk about David, when we talk about Moses, Moses was separated when he encountered God. He was in the mountain alone, separated from everything he knew. David, he was separated from his brothers. He was alone and esalusa. That's when he encountered God. If God will use you in a mighty way in these end times, you must be willing ukwahlukaniswa nesintu. Qala ukhona. Hayi, ngoba khona nabangcwele. I looked at the Bible. Every man God used mightily, he separated. Elijah was separated. Elisha was separated. Elisha wathi busy ziinkomo zakowabo, kwafuneka azishiye nekhaya lakhe and follow the man of God. Kutheni wena useneetshomi ezinye kodwa uthi uyakholwa, ezithetha ulwimi kodwa uthi uyakholwa? Why? Kutheni usahamba nabantu abanye abangathethi kakuhle ngabantu kodwa uthi uyakholwa? Kutheni? Kutheni uhamba nabantu abenza umbulo kodwa awenzi wena kodwa uthi uyakholwa? Hayi, amen. I would rather ndibe ngumfundisi welilolo kunoba ndibe ngumfundisi ohamba nesifundisi esibulayo. Hayi, ndimvanga. Ngcono ndibe ngumfundisi ongenazitshomi ezingabefundisi noba ndihambe nenkitha yabefundisi abenza umbulo kuba ndithi ndingomnye wabefundisi. Hayi, amen. Hayi, amen. Separate yourself. As I close, allow God to separate you. There are people you don't need in your life. Separate yourself. There are people you think you need, you don't need. Separate yourself for God. For God. There are people that you need. Uthi kuzabatyhila. Xa nihlangene kuzawuba ngathi kuhlangana uJohn noYesu. Lasuka usana esibelekweni, laqala lajayiva, laqala ladanisa, waze unina waprofeta. Kunabantu abathi xa bebafikile livusana liyafa. Kunabantu abathi xa befikile uvusana liyagcoba. Uva into yoba ndidibane nento endilolayo, siyalolana, siyalolana ngoba singabokumkani. Sabhalose mani, bangu sabhalose. Separate yourself. Separate yourself. Even my wife, I love my wife, by the way. Wena unkosikazi ezawushumayela, she separates herself from us. Bayayazi abantwana, mama xa ebhizi ezilungiselela ukushumayela, you don't interfere in her space because she needs to separate herself for God. Hallelujah. Funeke noba size enkonzweni siyahamba kusasa, andikwazi udlala abanantsika bam olu sizo lobani, because afuneka angave ngxolo because umamela uThixo. I have respect that. Andendula phambi koThixo. Rather ndishiyeke nabantu ababini kunogcwalisa inkonzo kanti bonke aba bantu ndiyababambezela, ndibavalela izulu. Hayi Moya Ngcwele, hayi Moya Ngcwele. Bangcwele, mna ndaseparate nakwimisebenzi. More than 3 jobs ndiqeshiwe ndiphangela, ndayeka because I realize usana liyafa. Andithi yeka umsebenzi, the grace that was upon me might not be upon you. But mna was prepared, ndingumyeni onomfazi nabantwana, ndiyeka umsebenzi ngenxa yosana. Kanti ziimpawu zobizo ndingekaziqondi. Hayibo, sikhona nendlela, sikhona nendlela. I don't know what today uThixo ayibekayo emoyeni wakho, kodwa zisabhalose mntana. Separate yourself. Separate yourself from everything that you were taught. Indlela okhuliswe ngayo. Abanye bathi ndizalelwe kule nkonzo. Kunabantu ababanjiwe kwiinkonzo abazelelwe ukuze bafuna uphuma ngoba babanjwe yinkolo yesintu. I was talking to my mother, uthi ngoku ndiyakholwa, bendidibana nomfundisi waseRusile endandikhonza kuye, uthi yini buya buya. Uthi how can I go back? How can I go back? What I know now, how can I go back? With what I know now, there's no going back. There are things ozaphuma kuzo, you will never go back again. Hayi abandiva abangcwele, kunento uThixo azakhupha kuzo, you will never go back again. Kunezimo uThixo azakhupha kuzo, you will never go back again. Kunabantu uThixo azakhupha kubo, you will never go back again. Bangcwele, when we allow ourselves to be in the kingdom, that's why Jesus said, Funa tanzi ukumkani bukaThixo. Is that nantoni nengenayo tata uGwibo? Ivulelwe isango, yayize endaweni erayithi, kodwa uyilumkele into ekhuphayo, ekhuphela ngaphandle ebukumkanini, ngoba uyayiva le nto uba ha ayiyo le, iyayikhupha le, kodwa le iyangenisa. Mntanam, gcina ezikungenisayo, hlukana nezikhuphayo. Hallelujah, hallelujah. Bangcwele, they overwhelmed into ethi hlubula isintu Nkosi, kuzosala uThixo. Hlubula isintu. Everything I know, everything I was taught, everything endaziswa kuyo, Ndainitiatwa kuyo ihlubule Thixo ukuze kushiye kuThixo. Kushiye kuThixo. Kushiye kuThixo. Kushiye kuThixo. Nayo kumele ukuthi awuzoyika uyachoboza kodwa ingxaki yakuphila ngokwazi. Ngoxelelwa ngabanye abantu. Kodwa namhlanje awuphile ngokholo. Phila ngokholo. Oh my God. Kuneminyango ekumele ukuthi iyavuleka empilweni yakho kodwa ilinde wena. Awukafiki ngoba awukaphili ngokholo. Ay, my God, my God, my God. Oh my God, my God, my God, my God, my God, my God. Phila ngokholo. Nabantu abangena emisebenzini hayi nge-qualifications kodwa ngokholo. Kodwa you don't qualify. Kodwa ngenkazimulo bangena. Oh, hallelujah. I don't know, I see the same grace coming upon somebody today. So ngena ngokholo ungaqualify kodwa ungene phakathi. Ngokholo. Thank you, Jesus. To him who believes, nothing is impossible. Nothing is impossible. Abanye abantu baxelelwe ngogqirha iiripoti ezingekhoyo, but if you believe, thina siphila ngokholo thina. Siphile ngeeripoti zogqirha. Siphila ngokholo thina. Doesn't matter ugqirha utheni kuwe, but I'm here to tell you, ngokholo uyakhululeka. Yebo. Ngokholo uyakhululeka. Ngokholo uyakhululeka egameni likaJesu. Ah, moya oyingcwele. Jesus. Ah, moya oyingcwele. Thank you, Jesus. The just shall live.